Brydiau pwysig iawn I ni fan hyn yng Nghymru yw'r brydiau mynydd Cymreig. Ac mae hyn yn cael ei adlewyrchu yma yn y ffair gyda'r niferoedd sydd ym mhob dosbarth. Hew Tiwdor, Tyn Berllan Llanlilar. Nawr, I chi'n gwybod yn well na neb, fel un o hoelion 8 sioe Llanlilar, pa mor boblogaidd mae'r brydiau yma yn ein sioeau ni? Maen nhw boblogaidd iawn. Mae'r rhain y brydiau yma sy'n cadw'r sioeau bach I fynd yn y fe. Ti'n bod, mae fod i'r Defaid Duon Cymreig fel sy'n efo tu ôl ar torwen, ar torddi, a sydd I fynd fewn a fewn a fewn iddyn nhw. Mae yna lawer nifer iawn mawr o ddefyd fel un I gael sy'n cadw'r sioeau bach I fynd. Y brydiau mynydd yn bwysig iawn. A fan hyn nawr ni'n gweld y Defaid Mynydd Duon Cymreig. A dyma chi wledd, bryd mwyaf niferus y sioe, 27 par yn y cylch. Anhygol yn dweud. Mae fe werth I weld. O amgylch, allech chi feddwl bod rhain wedi cael ei wneud y cyllell a fforc. Ond nhw gyd mor debyg i'w gilydd. Arbennig o dda. A mae'r lliw hefyd yn denu'r llygad, a denu sylw'r cyhoedd. Ydy. Dim ond I chi edrych yn nifer o bobl sy'n amgylch y ring fan hyn heddi I weld y defyd y bore yma. Anhygoel wir. A dwi'n credu, oherwydd I maint nhw ag ati a'i lliw ar y pel, maen nhw yn apelio at yr ieuenctid, at y ddynwyr yn benodol. Ydyn. Dwchwch chi amgylch fan hyn lot o bobl ifanc, y plant, maen nhw'n cael llawer iawn o delight yn dangos I defyd, yn fe? A dyna yw'r dyfodol yn fe? Yn hollol. Ond y Defaid Mynydd yn gyffredinol, maen nhw'n bwysig iawn hefyd o ran ein gwlad ni, ein tirwedd ni, a hefyd I gadw'r diwydiant defyd I fynd. Ydy. Wy'n teimlo beth i'r ddafod Gymraeg, mae ond yn deillio ddafod Gymraeg yw un, ond bod hi'n ddi yn ei lliw, ynddo. A mae'n anodd iawn I chi feiddi ddafod Gymraeg yn gyffredinol. Mae hi mam llawer iawn o ddefyd sef o'n I lawr gwlad. A o ran cynhyrchu oen, wneud ddafod Gymraeg cynhyrchu oen yr un maint â hi hunan. A dim yn nifer o ddefyd chi'n gallu cadw y cyfer, ond y pwysau o ddefyd y cyfer. A wy'n siŵr mae'r bobl ma'n neud y gwaith yma ar cynhyrchu oen neu yn y llall. Wy'n siŵr allai llawer iawn mwy o waith cael ei wneud ar y ddafod Gymraeg a datblygu honno. Mae ddafod Gymraeg fydd I fyw a ben mynydd a fydd I fyw lawr wlad. A dyna beth sy'n gret amdani hi yw mae'n gallu trosglwyddo bwyd o ansawdd Ishel fel y porfa sydd dyn ni ar ein mynyddoedd ni, mewn I gyd gwerthfawr. Ydy. Maen nhw'n sôn heddi am beth I bod rhaid I ni cynyddu maint yn hwyn. Oes, mae rhaid ni cynyddu maint yn hwyn, ond mae'n anodd iawn I chi wneud hynna os ffarmynydd ydych chi. A mae'r ddafod Gymraeg fydd I byw a ben y mynydd, fel o'n i'n gweud yn gynt. Rhwch chi ddafod lawr gwlad a ben mynydd fydd hi'n byw yn hir iawn. Mae'r unwedd ar bryd yn gweddi i'r awyrgylch hynny, yn dweud clist fach ag ati? Ydy. Mae rhaid I chi cael y caledwch. Os ych chi'n gwneud y pethau yma fwy o faint, ych chi'n mynd I colli'r caledwch na. A mae rhaid chi gael y caledwch na I bori'r mynyddoedd. Achos mae rai o rein yn pori ar eich cheldiroedd, bydde beic modern ar un person falle yn gallu cyrraedd? Na, ti'n iawn fyny. Ble fydd y ddafod Gymraeg byw? Ond o ran y diwydiant yn gyffredinol, ni cael blwyddyn eitha dawr am prisiau wyn? Ydyn, mae'r hydre, mae'r pris wedi sefydlu ble mae fe, falle welwn ni just yn codi tymau bach nawr cyn dolyg gyda'n bach o beth, dim rhyw lawer, achos mae nifer o wyn I gael ar ôl ar y ffermydd, yna fe. Ond y ran sicrwydd na, chybod, I ni'n mynd I bod yn bart o Ewrop am flwyddyn nesaf, ond beth sy'n mynd I ddigwydd wedyn? Chybod, os ni'n gallu, chybod, mae ansicrwydd yn rhywbeth sy'n ar eich meddwl chi, yna fe, chybod. A wy'n gwybod, jyst gobeithio o'r gorau. Wy'n gwybod bod ni'n mynd allan o Ewrop, ond mae'n rhaid wneud y gorau o beth sy'n blaenau ni. A pheidio anghofio ar y ffarmwr, ynddo fe? Pheidio anghofio ar y ffarmwr. Achos I ni fel yn y diwydiant defyd yn dibynnu siwt gymaint ar Ewrop. I rwy'n bach yn mynd allan i'r Eidal a'r wyn gorau yma, fi'n credu bod beth fel 40% o'n wyn ni'n mynd I Ewrop. A os gollwn ni hwnna, wel, dyna'r ansicrwydd sydd. Ond mae 95% o'r wyn ni yn allforio am yn Ewrop, a mae hwnna'n sôn werthol yn dweud? Ydy. Mae'n just dangos faint I ni dibynnu ar Ewrop, a gobeithio bod Ewrop yn dibynnu arno ni hefyd. Os fydd Ewrop yn dibynnu arno ni, wel, falle bydd pethau ddim cyndrwg y beth mae bobl yn siarad. Un peth I ni'n ffodus amdano fan hyn yng Nghymru fach yw'r safon o gig ni'n gallu cynhyrchu, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n mynd I fod o fydd I ni nawr wrth I ni fynd trwy'r trafodaethau. Fi'n credu efo'r ffair eaf yma nawr, I ni gweld yr anifeiliaid mae sydd o'n blaeniau ni, dyma'r safon gorau gewch chi'n y byd. A allai wedi hyn eto, yn y byd, dwi'n credu allwch chi unrhyw wlad a gweld y safon o anifeiliaid sef o'n un yn ffair eaf yng Nghymru.
Ar y nod yna, Huw Tiwdor, ni adael i fan hyn o gylch y Defaid. Geiriau pwysig iawn fan hyn yn fyna yn sicr. Ac fyddwn ni nôl yn y man i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y Defaid Mynydd Duon Cymreig.